¿Esto llaman fusil?, preguntó el capitán con el sable apoyado en el muslo, mirando la escopeta vieja colgada detrás de la barra de la venta. Son campesinos borrachos con navajas. Ni saben emboscar. Marcharemos y ni nos verán el polvo. Su risa fue coro entre casacas azules, botas limpias y un tambor golpeando perezoso bajo el porche. Nadie en ese patio lo sabía todavía, pero esa risa iba a morir en cuestión de horas. Lo que llamaron chatarra iba a hacerlos sangrar. La columna que creían de hierro iba a crujir como madera húmeda. En la cocina, a pocos pasos, una mujer enjuagó la olla sin levantar la mirada y un muchacho secó un cuchillo con un trapo, lento, como quien guarda un secreto. Afuera, el camino olía a polvo y herrumbre, a cuero fresco y a mulo cansado. La tarde se echaba como un paño sobre las encinas y alguien, desde la loma, ya contaba botas. Mientras el oficial ajustaba su guante y brindaba con vino sin pagar, la cámara se movía, dejándolo atrás. En la ribera del arroyo, manos curtidas tanteaban piedras sueltas, probaban el peso de una rama cortada, medían con el pulgar la ceja del talud. Respiraciones contenidas, el aliento en vaho corto, el olor del esparto mojado clavado en la nariz, un tubo feo atornillado a un fusil viejo, un mechero de yesca protegido por un pedazo de saco, un cordel fino cruzando la zanja como una telaraña invisible. Había paciencia. Había una carreta vacía dormida entre jaras, con un eje falseado que a la señal caería como portón. Había 2 pieles de aceite para bañar la calzada y convertirla en espejo traicionero. Y estaban los ojos, fijos, que no tiembla quien ha de esperar. Llevaban meses oyendo que España se iba a doblar, que aquí solo había desorden y lengua caliente. Venían de ganar en otras tierras y pensaban que este suelo era el mismo. No conocían estos muretes de piedra que guardan calor y esconden sombras, ni estas sendas viejas que siempre dan 2 vueltas antes de dejarse andar. El camino subía encajonado entre bancales, con la gargantilla de un puente de madera al medio y una curva ciega que dejaba la columna larga y flaca, sin respiro. En las terrazas, bajo tomillos y romero, cuerpos pegados a la tierra, las manos blancas de tanto apretar la culata, los labios secos. Nadie hablaba. Solo el viento hacía un ruido pequeño en las jaras y a esa música se pegaban los nervios para no quebrarse. El primer mulero francés pisó el hilo de cáñamo sin saberlo. La cuerda vibró un segundo y la carreta cayó, tronando, cruzando el camino con un rechinar de madera que cortó la risa del tambor. El segundo hilo, más arriba, soltó 4 troncos que botaron como toros desbocados, y el puente gimió cuando uno de ellos golpeó su costillar. El aceite corrió como lengua negra lamiendo piedras. Los caballos patinaron, belfos abiertos, los cascos resbalando como platos contra platos, y un cabo se fue de espaldas con los ojos grandes, tragándose polvo y maldiciones. Ahí, a la vez, se encendieron 3 mechas escondidas en latas, y el humo fresco de la pólvora, áspero, se metió en las gargantas. El primer fogonazo fue feo, amarillo, salido de un trabuco con boca de campana atado con alambre. A 2 pasos, una escopeta vieja ladró con rabia seca. Las piedras del murete devolvieron un eco metálico, como si alguien hubiera golpeado ollas. Un sargento francés soltó el sable como si quemara, mirando su mano abierta, sorprendida de estar vacía. Otro se agachó buscando un enemigo que no estaba en su reglamento. El humo ya no se iba, pegado al suelo, con sabor a sal y a hierro. Desde arriba las sombras bajaron como agua, una a una, sin gritos, sin gloria. El hierro de las navajas hizo un ruido pequeño, ese clic seco de hoja que decide. Intentaron formar. Eso les enseñaron. Línea, paso, voz. Pero el camino ahora era una serpiente de barro y aceite, y el que quería girar para mirar atrás terminaba abrazando un tronco. La corneta, al fondo, se atascó con miedo en la garganta del corneta. El oficial del porche ya no tenía vino ni altura. Tenía barro en las botas, humo en los pulmones y un mundo que se achicaba a cada disparo escondido. Una bandera rozó una rama y quedó allí un segundo, colgando, hasta que una mano española la agarró del borde y la apretó con los nudillos blancos, sin soltarla, aunque alrededor todo crujía. Desde la loma
Bajaron 2 hombres con una cuerda gruesa. La pasaron por debajo de un cañón ligero, la anclaron al murete y tiraron con el cuerpo entero, dientes apretados. El cañón se inclinó, se quedó sin suelo, y bajó cuesta abajo, lento al principio, luego como una cabra loca, clavando la boca en el aceite, desbocado en dirección a los cascos franceses. El golpe se oyó como una puerta que se cierra para siempre. Un caballo gritó con un relincho pobre, y un hombre pidió a su madre en una lengua que aquí no se entiende. Pero el miedo es siempre el mismo idioma. En la umbría, una mujer tocó el hombro del chico del cuchillo. Ahora, dijo sin elevar la voz. Ellos no eran soldados de desfile. Eran panaderos con los antebrazos duros, pastores que conocen el lomo de cada loma, mineros con el pecho hecho a humo. Un hombre con cofia de lana se lanzó con una vara rematada en hierro. No era bonita, pero entró donde tenía que entrar. Otro llevó un saco de arena y lo soltó sobre un charco de aceite, haciendo un islote áspero que partió una formación como si fueran hormigas alrededor de una gota. Cada gesto era simple, aprendido por necesidad, y sumados, eran una trampa de país. Un oficial francés, empapado de sudor dulce, intentó trepar el talud para ganar aire y altura. La tierra aquí es dura cuando quiere, y lo devolvió al camino con la dignidad rota. Pensó en refuerzos, pensó en mandar un mensajero por la senda de la derecha. Pero la senda cerró los dientes con un carrizo cruzado que parecía nada, y era candado. El mensajero encontró un palo con puntas que surgió del matorral y lo sentó de golpe, sin tiempo para pensar en gloria. Arriba. El eco trajo un grito que se apagó rápido. Aquí los gritos aprendieron a quedarse cortos. La pólvora quemaba los ojos. El gusto de metal en la lengua no se iba. Las manos escocían del retroceso, pero nadie soltó lo que tenía. Un aldeano, con camisa abierta y pecho de polvo, recargó a tientas, tocando con cuidado el pedernal, protegiéndolo de la brisa con la palma, como se protege una llama de cocina. En la otra banda, un chico pelirrojo masticaba el miedo hasta que lo hizo pequeño, y entonces corrió los últimos 3 pasos con la navaja baja, sin enseñar la hoja hasta estar encima. La calle, esa calle de campo que huele a estiércol y tomillo, se convirtió en trampa cerrada. Los franceses empezaron a hablarse a gritos. Ese idioma que antes sonaba a orden y bronce, ahora sonaba a cristales rotos. Un tambor rodó en el barro y batió solo, absurdo, con cada bote. La bandera, la que no se suelta, fue arrancada de manos finas por manos callosas que no piden permiso. El que la tuvo se la pegó al pecho, con el paño mojado de lluvia vieja y sudor nuevo. Un jarazo de perdigones se llevó los remaches de 2 chacós a la vez, y debajo no había heroísmo, había piel y miedo. Arriba, donde los alcornoques adelgazan, alguien silbó la canción pequeña que avisa sin levantar alarmas. Era señal de abrir las despensas del monte. 2 troncos dormidos desde la madrugada cayeron con paciencia abrupta. El primero aplastó un carro de munición, desparramando cajas que parecían pan duro por el suelo. El segundo rompió el eje de otro vehículo, y con eso la parte trasera de la columna quedó ciega, sin retroceso. La columna ya no era columna, era una culebra cortada en trozos, cada trozo latiendo solo, sin cerebro. No todo fue limpio. Hubo manos que temblaron y disparos que se fueron largos, rebotando en roca y volviendo a la cara como moscas. Hubo un hombre que se santiguó con los dedos llenos de tierra y siguió, porque el miedo aquí no detiene, solo afila. Un perro, loco de ruido, ladró a un casco y mordió una cincha hasta que le dieron con el plano del sable. Aún así, volvió a morder. Las uñas rasparon piedra y costó volver a ponerse en pie. Pero nadie pidió tregua. Nadie. La venta, la del porche donde se rieron, quedó atrás, a salvo, pero la memoria caminó con ellos. El vino que no pagaron se quedó en la jarra, y el silbido de la dueña fue el primer pitido de aquella jornada. Los postes del puente olían a madera mojada y a humo que se mete hasta el tuétano. Una cuerda más saltó, y una cortina de piedras sueltas, guardadas en un saco, bajó como granizo de verano. La piel sufre distinto bajo piedra que bajo metal, y los franceses lo aprendieron con los hombros. Uno de los nuestros, viejo, con barba de días y ojos de agua, se paró para atar mejor una alpargata. No corría, no hacía falta.
Aquí manda el que sabe esperar. Cuando se anudó, alzó la vista y midió la distancia que falta con un gesto que dice «todavía». En su cintura, el cuchillo era corto, y no por eso menos definitivo. Caminó 3 pasos hasta el borde, y allí, con la calma de quien ha visto cosechas nacer y morir, dejó caer una piedra sobre una mano que buscaba asidero. El grito que subió fue rápido y se fue igual de rápido. Algunos franceses intentaron romper hacia el olivar, cruzando por entre troncos retorcidos. El olivar no perdona despacio. Es laberinto de sombra, raíces que salen del suelo como dedos. Tropezaron, y en cada tropezón esperando había un hombre pegado a un tronco, respirando bajito por la nariz para no mover el pecho, y una cuerda que a la altura de la espinilla corta carrera. Un francés, con ojos azules muy abiertos, se encontró con una mujer que no dejó que pasara. Ella llevaba un palo con hierro y un no viejo en la boca. Esa frontera no se pisó. En el centro, la confusión hizo a uno disparar a su sombra. El humo, traidor, hace hermanos a los enemigos si no se saben los pasos. Pero aquí sí se sabían. Los nuestros tenían acordadas palabras cortas, piedras colocadas en sitios que solo ellos reconocían con la planta del pie. Una grieta en el murete era «aguarda». Una mata con un trapo era «cuidado». Con esos signos, invisibles para el invasor, el monte se volvió casa, y en casa uno no se pierde. La primera solicitud de ayuda se perdió en el aire. Un muchacho francés corrió con una cinta blanca en la mano, agitando algo que no era bandera ni era perdón. No llegó, no porque alguien lo buscara, sino porque el camino lo tragó en una curva que no perdona ojos altos. El aire olía a miedo, a cuero sudado, a pasto aplastado. Las moscas, descaradas, ya habían aprendido que aquel día había comida donde no se esperaba. Un caballo se arrodilló como pidiendo agua y se quedó así, jadeando, con la lengua negra afuera. Se oyó un intento de toque de carga. Fue un trompetazo roto, de alguien que quería creer que la música puede ordenar la sangre. No pudo. Cada vez que una bota intentaba tomar ritmo, un disparo curtía el tobillo. Cada vez que un sable quería brillar al sol, una sombra le apagaba el diente con barro. Los guantes blancos se volvieron marrones, y debajo, las manos parecían de otro, hinchadas, pegajosas. A lo lejos, una campana de ganado sonó con indiferencia. El campo sigue, aunque los hombres se empeñen en interrumpirse. Para entonces, ya corrían rumores entre ellos, que los españoles habían salido de la tierra, que había brujería en esas piedras, que los árboles se movían. Era más simple y más duro. Era gente que conoce cada raíz. Un pastor señaló con el mentón sin palabras, y otro entendió. Un minero alzó 3 dedos y nadie preguntó por qué. Era el momento que esperaban desde antes del amanecer. El sol, curtido ya, les daba de lado, y en ese filo aprovecharon los ojos. Donde el francés veía luz, el español veía blancos. La columna trasera intentó abrirse paso con cuchilladas de bayoneta, como si el aire se cortara con reglamento. Cortaron humo. Un tronco, trabajado con paciencia, se soltó del talud y barrió rodillas en fila. No hubo heroísmo en caer. Hubo barro, hubo piedra en la boca, hubo miedo puro. En ese momento, uno de los nuestros, con la boina calada hasta el hueso, saltó limpio y apoyó el rodillazo en la espalda de un hombre que buscaba levantarse. El empuje exacto, la fuerza justa, el tiempo que no se discute. Los franceses, acostumbrados a plazas con esquina, no entendían este pasillo torcido. Cada curva es enemigo, cada sombra es ojo. Un barril pequeño, escondido en el murete, abrió sus entrañas de pólvora en 3 golpes. No para volar hombres, sino para abrirles el oído a una verdad que no querían. Estaban atrapados. El olor subió, espeso, a envolver. Uno llamó a su Dios, otro a su emperador, otro a su madre. Ninguno llamó a España porque España no estaba para escuchar. Estaba para terminar. En la barranca, 2 bueyes dejaron de masticar y miraron como si nada. Es así. El campo no se apura. En el mismo borde, un chico descalzo apoyó la planta en tierra húmeda y sintió el temblor de botas. Le sirvió más que cualquier catalejo. Ajustó el cordel de un lazo y dejó que la gravedad hiciera lo suyo. Un francés queda colgado no del cuello,
sino del orgullo, un segundo que dura más que una vida. Al caer, soltó su fusil y el hierro cantó contra piedra. No hubo aplauso. Hubo silencio útil. Hubo también piedad seca. Un herido pidió agua y la tuvo. Nadie iba a negar agua en suelo que sabe de sed. Pero el paso no se detuvo. La fila española, irregular como la piedra y por eso difícil de quebrar, siguió avanzando por los flancos. Algunos con trabucos, otros con hoces, otros con manos y la convicción. Un cura viejo, con sotana manchada, apretó un hombro y murmuró algo, no para asustar, sino para afirmar. Ese murmullo fue un clavo más en la tapa de la soberbia. Un relámpago seco anunció un nuevo disparo desde la sombra. La boca del arma estaba tiznada, la madera caliente. El retroceso dejó una marca roja en el hombro del que apretó el gatillo. Le dolió. Sonrió sin dientes y volvió a cargar con torpeza aprendida a base de ensayo. El pedernal raspó y la chispa se escondió un segundo, hasta que el viento la dejó vivir. Cada gesto son 1000 veces repetido en noches de vela. Para eso eran las velas, para aprender a esperar con los ojos. El capitán de la risa, el del porche, encontró por fin un claro mínimo. Allí quiso reunir a los suyos, darles palabras. Le salieron broncas, órdenes rotas. Vio por un momento el camino que lo trajo, limpio, sencillo a la ida, empinado, hostil a la vuelta. Quiso creer que aún podría salir a caballo, pero el caballo le miró con ojo de animal que tiene más mundo que su amo. Se negó a avanzar. Entonces el capitán entendió tarde que aquí se entra pidiendo permiso a la tierra, no a los hombres. Quiso negociar. Levantó la mano con una cinta. Del matorral salió una voz sin grito. Suelta las armas y sal vivo. Era verdad seca, sin adornos. Tardó en creerla. Cuando dudó, un tronco arrastrado por 3 hombros le partió el intento. Cayó de rodillas. El barro que antes despreciaba le dejó una marca en la boca. Miró alrededor, buscando testigos que le devolvieran el brillo. Solo había ojos serios, ojos que no buscaban venganza teatral, sino resultado. Más abajo, un grupo de franceses decidió intentar el río. El agua baja poca, creyeron que era fácil. El lecho es piedra que resbala. Uno tras otro se fueron de culo. Sus mochilas se llenaron. Las telas pesaron 2 vidas. Desde la orilla, un español les acercó con un palo, no para salvarlos por cortesía, sino para que salieran a entregar. No se niega mano al que se ahoga, pero la mano pide hierro primero. Entregaron. Los ojos bajos, los labios morados. El agua no corría, arrastraba dignidad mojada. El humo ya no giraba. Se pegó al suelo, como una manta baja que cubre vergüenzas. En esa penumbra, una sombra grande se movió torpe. Era un tambor colgando del cuello de un crío. Le quitaron el cuero con cuidado, no por el golpe, sino por lo que había cambiado. El chico miraba una pezuña de caballo como si fuera un mapa. Aprendió más en 1 hora que en meses de repetición. Alguien le tocó la cabeza y pasó de largo. Aquí no hay tiempo para consolar. Hay que cerrar la trampa hasta el último eslabón. La parte media de la columna trató de construir un círculo de fusiles, ese dibujo bonito que en las láminas se ve tan recto. El murete y la curva se rieron en silencio. Cada vez que cerraban un hueco, el monte abría otro. Las raíces son zarpas, los escalones de piedra son cuchillos, y la luz cambia de sitio como traidora. Empezaron a disparar al ruido, a la sombra, a la intención. El plomo se hizo barato y el miedo caro. Uno de los nuestros, con sonrisa que no enseña dientes, dejó caer una manta sobre un fusil ardiente. Apagó el brillo. Quien estaba detrás perdió el norte. Otro golpeó un casco con una piedra envuelta en trapo para no dejar sonido de campana. El hombre se sentó sin entender si fue guerra o sueño. Entre ambos, un tercero soltó una frase corta. Ahora. Y la madera de un palo entró donde el hueso es puente. No hay poesía en eso. Hay eficacia vieja. Alguien intentó quemar el monte para sacarlos. Tardío, torpe. La yesca olía húmeda. Se burló de la chispa. Un soplo la apagó. La respuesta fue fuego de verdad, el de los caños oxidados que escupen perdigón y metralla casera. Clavos,
trozos de cadena, bolas de plomo desparejas. Cada disparo ensuciaba el aire con hebras de humo que se pegaban a la piel. El francés, acostumbrado a brillos, encontró herrumbre que enseña más. A media tarde, el sol clavaba de lado. El sudor, con sal reseca, bordaba caras cansadas. En los labios de los nuestros, la sal no pedía agua, pedía terminar. En una roca, alguien dejó una marca con la punta de una navaja, una cruz pequeña y una inicial. No era vanidad, era rastro, para que el que viniera supiera que aquí se paró un día la soberbia. Debajo, la sangre hizo tierra. Se oyó, por fin, un silencio distinto. No era el de antes del disparo, era el de después, cuando ya no quedan ganas de gritar. Un francés dejó caer el fusil, luego otro. Las manos subieron inseguras. No sabían si aquí se aceptaba rendición o se cobraba todo. La respuesta fue la misma voz seca de antes, suelta y vive. Y otra vez, verdad simple. Los que lo hicieron, respiraron. Los que dudaron, pagaron la duda con segundos de más bajo la trampa. Los nuestros recogieron hierro con manos quemadas. Las culatas pesaban como de plomo. El olor a pólvora se había metido ya en las uñas, en el pelo, en la ropa. Saldrá con días, no con agua. Encontraron una cartera con papeles elegantes, sellos. No era trofeo. Era prueba de por quién mandaron a aquella columna a caminar sin respeto. Se guardó sin ceremonia. Un niño miró de cerca un sable. Vio su cara en el brillo sucio, y no se reconoció. Nadie le dijo que se reconocería luego, cuando todo se enfríe. Quedaron también los que no caminarán. Sobre ellos, un paño, una rama, una mirada. No se escupe en el suelo que se pisa. La muerte se respeta, incluso la del que vino a mandar. Dos hombres cavaron con las manos, sacando tierra a golpes, y dejaron cada cuerpo donde la sombra cae mejor a esa hora. No se habla, se hace. Al fondo, la dueña de la venta, la del porche, se secó las manos en el delantal y caminó, lenta, con una jarra de agua. El agua llega siempre. El capitán, el de la risa, estaba de rodillas. Miraba el suelo con una fijación nueva. Ahora el camino importaba. Pidió palabra. No la tuvo. Aquí la palabra la tiene el que no presumió. Le ataron las manos no con cuerda de lujo, sino con soga de corral. La soga raspa, recuerda. Lo levantaron sin violencia ni ceremonia. El barro le explicó despacio en el pantalón lo que había pasado. Nadie celebró. Aquí no hay baile después. Hay recoger. La columna, antes bronce, era ahora un rosario roto. En cada cuenta, polvo, herraje, sudor. No quedaba música, quedaban insectos besando heridas. Los nuestros contaron con los dedos, sin prisas. Hombres, animales, armas. No por avaricia, por orden. El orden del que sabe que mañana habrá otro intento de entrar en casa ajena. Se repartió peso, se dejó lo que estorba, se llevó lo que enseña. Las botas, las de aquí, siguieron pisando fuerte. Por la noche, el monte volvió a su conversación. Los grillos retomaron sus frases. El humo bajó a dormir en los matorrales. Alrededor de un fuego pequeño, 3 hombres calentaron las manos calladas. Uno destapó un tarro de manteca y untó pan duro. La grasa sabía a vida normal, esa que no abandona ni cuando el plomo canta. No hablaron del día para hacerse grandes. Lo nombraron lo justo, como quien toma nota en un cuaderno sin tapas. De la columna, al amanecer, quedaba el olor. Ese olor a mezcla de metal, cuero y tierra movida. Quedaban marcas en la roca donde las botas patinaron, y trozos de tela colgando de una encina como recuerdos que el viento se negaba a limpiar. En el puente, alguien ató un trapo con una palabra. Cuidado. No era amenaza, era aviso sincero. A quien quiera entrar sin conocer, este suelo le hace preguntas. Y si no contesta despacio, se responde solo. Tiempo después dirán que fue brujería, que el monte traga. Los nuestros, cuando recuerdan, hablan de manos, de cuerda, de piedra y de paciencia, y de una risa que se rompió. Porque aquella mañana empezó con burla y terminó con respeto pagado a golpes. Dijeron que España no sabe emboscar, y España borró una columna en un camino con lo que tiene a mano. Los que vieron, aprendieron.
Los que no, oirán. Este suelo enseña a su manera y cobra al contado. Quedó también una enseñanza para los nuestros. No subestimar nunca al que viene con hambre, pero tampoco creer que la fuerza es solo lo que brilla. La fuerza es conocer el peso de la piedra correcta. Las manos que aquella tarde se abrieron para comer pan con manteca son las mismas que por la mañana apretaron hierro con firmeza. No cambiaron de piel, cambiaron de gesto. Y en los ojos, una firmeza que no pide aplauso, pide continuidad. Cuando los últimos prisioneros bajaron, en fila corta, uno miró hacia atrás. No vio un ejército. Vio sombras, vio piedras, vio una carretera que ya no era suya. Entendió tarde que había peleado contra un lugar y su gente al mismo tiempo, que aquí el camino es arma, el árbol es cómplice, la curva es cuchillo, y que lo que llamaron chatarra muerde. Bajó la cabeza, caminó, y con cada paso, España seguía estando ahí, entera. Se apagó el fuego del día, pero no se apagó la memoria. En la venta, en el porche, la dueña pasó un trapo por la mesa del vino. No borró ninguna marca. Las marcas cuentan historia. Sobre la repisa, la escopeta vieja volvió a colgarse. No se limpió para lucir, se limpió para seguir. Los nuestros durmieron poco, con el oído abierto para el crujido de la rama que avisa. Afuera, el camino, callado, guardó en sus piedras el paso que se atrevió a reírse de él. En los días siguientes, corrió la voz. No hubo pregonero, no hizo falta. La palabra viaja más rápido por senderos de cabras que por calzadas finas. No entraron, decían. Pensaron que era paseo. Los que escuchaban asentían sin sorpresa. Ya lo sabían de antes, pero conviene recordar. España no se arrodilla. Aquí cada metro cobra. Y quien piense lo contrario, que venga a preguntarle al camino que olía a pólvora. Cuando algunos, lejos, cuestionaron si de verdad fue una emboscada o un accidente, las manos de los que estuvieron enseñaron las marcas, el corte en el nudillo, la quemadura del pedernal, el morado en el hombro. No son medallas, son notas escritas en carne. Se leen con los dedos. Se traducen fácil. No hay accidente cuando la paciencia ha puesto cada cosa en su sitio. Y si alguien busca mapas y flechas, que mire la pared. Ahí están las herramientas colgadas. Eso fue el plan. Terminó, al fin, el recuento que importa. No el de muertos y prisioneros, que se anota igual en ambos lados. El recuento fue de respeto. El invasor dejó de hablar de borrachos con navajas. Empezó a hablar en voz baja de un camino, de una curva, de unas manos. Y cuando hable del país, lo hará sabiendo que no es decorado, es actor principal. Esa tarde, el campo español volvió a su pulso. Y el que vino a mandar se fue sabiendo que aquí no se entra gratis.